تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه وعنها. Lan saking Sayyidatina Aisyah, qalat, dawuh sapa Sayyidatina Aisyah. Rupane dawuh, ja'at, sowan sapa Sahlatu bintu Suhail. Sahlah bintu Suhail. Faqalat, mongko matur sapa si Sahlah bintu Suhail, "Ya Rasulullah, dhu utusane Gusti Allah, inna Saliman, satemene Salim, maula Abi Hudzaifah, kang dadi pemerdekaane Abi Hudzaifah." Maula Abi Hudzaifah, kang dadi pemerdekaane Abi Hudzaifah, sè merdeka'aghi Abi Hudzaifah. Iku ma'ana sertane kula, fi baitina, ing dalem griya kula. Wa qad balagha, lan temen-temen pun tumeka sapa si Salim, tumeka yablughu ing barang kang tumeka sapa ar-rijalu, pira-pira wong lanang. Yani ampon baligh. Ha, ampon dâpa' dâ' ka hukum baligh. Wa qad balagha, lan temen-temen wis tumeka sapa si Salim, tumeka ma ing barang yablughu kang tumeka sapa ar-rijalu, pira-pira wong lanang, tiyang jaler, sapa ar-rijalu, pinten-pinten tiyang jaler. Faqala, mongko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ardi'i tahrumi alaih." Ardi'i, nyusonono sapa sira ing Salim, tahrumi, mongko dadi haram sapa sira alaihi ing atase Salim, yakni dadi mahram. Ardi'i, ardi'ihi, nyusunono, nyusonono sapa sira, sira sera Sahla bintu Suhail, ing Salim, tahrumi, mongko dadi mahram sapa sira alaihi ing atase Salim. Rawahu, nyaritaken hadis sapa Muslimun, Imam Muslim. Riwayat dari Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha wa ardhaha, bahwa Sahla binti Suhail anèka ngala' ana' angkat. Èngghi panèka sè anyama Salim. Sè merdeka'aghi daripada Salim ka'dinto adalah Abi Hudzaifah. Tamba rajâ, tamba rajâ, tamba rajâ. Nah, si Sahla binti Suhail nèka pon la dâpa' ka baligh. Dâpa' ka baligh. Sahla, si Sahla ka'dinto molaè korang patè senneng. Keluar maso' si Salim, keluar maso' dâri compo'en, keluar maso' ka compo'en. Arèya Salim rèya bânnè tang pa-apa rèya, bânnè tang ponakan, bânnè tang tarètan, tapè Salim keluar maso'. Hanya Salim èobu molè ghi' kènè', èromat molè ghi' kènè'. Akhèrra mator dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Ya Rasulullah, kaulâ mondhut Salim. Ma'ana fi baitina, bâdâ è compo' asareng kaulâ. Coma, si Salim nèka ampon baligh, ya Rasulullah." Ha, Salim nèka ampon dâpa' dâ' ka baligh. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerintahkan dâ' ka Sahla binti Suhail untuk ardi'ihi tahrumi alaih. Maka èparènta untuk tetep nyosoèn sèra si Salim sopajâ dhâddhi mahram. Nah, dari pendapat nèka, Sayyidatina Aisyah berpendapat ila thubuti hukmit tahrim wa in kana ar-radi'u balighan aqilan. Menurut pendapat Sayyidatina Aisyah, dari hadis nèka, sekalipun kana' ghellâ' nèka ampon talèbât dâri 2 taon, yakni baligh bân andi' akal, anèka netteppèn syarat rodha'. Pendapat Sayyidatina Aisyah. Ila thubuti hukmi tahrim wa in kana ar-radi'u balighan aqilan. Walaupun si radhi', yakni orèng sè èrodho', orèng sè nyusu ghellâ', baligh, aqil. Pendapatta Imam, sèra? Sayyidatina Aisyah. Èbuktèyaghi, qala Urwah, èdhâbuwaghi dening Sayyidina Urwah, "Inna Aisyata ummal mu'minin akhadhat bihadzal hadits, fakanat ta'muru ukhtaha Umma Kultsum wa banati akhiha yurdi'na man ahabbat ay yadkhula 'alaiha minar rijal." Maka Sayyidatina Aisyah memerintahkan dâ' ka tarètan binè'na, nèka riwayat dari Sayyidina Urwah, untuk mengambil hadits nèka. Karena hadits nèka hadits sahih. Rawahu Muslim, riwayat Imam Muslim. Memerintahkan Sayyidatina Ummu Kultsum wa banati akhiha, bân ana' binè'na tarètan lakè'na untuk merodho' sèra bhâi, sèra nyamana orèng sè biyasa keluar masuk dâ' dâlemma Ummu Kultsum. Padahal ampon talèbât dâri baligh. Nah. Bân hadits nèka jhughân èangghuy bân para a'immah. Termasuk Imam Malik, Sayyidina Urwah mengambil hujjah nèka, mengambil hujjah dari carètana Sahlah binti Suhail, karena haditsnya sahih. La syakka fi sihhatihi, wa yadullu lahu aidan qauluhu ta'ala, "Wa ummahatukum allati arda'nakum wa akhwatukum fir radha'ah, fa innahu mutlaqun ghairu muqayyad biwaqtin." Karena ayat neng dâlem Al-Qur'an sè nerrangaghi masalah tentang rodho', anèka fir radha'ah mutlak, adâ' qayyid omor. Nah, èqayyidin kalabân bâkto. Nèka pendapatta sèra Al-Laits bin Sa'ad, Abi Muhammad bin Hazm, jhughân Dawud Zahiri, jhughân sebagian dari ulama mondhut dari hadits nèka bahwa orèng sè ngerodho' walaupun ampon talèbât baligh, anèka bisa. Tetep syaratnya harus lèma kalè saseppan. Jumhur mangkèn, jumhurul ulama. Adapun jumhurul ulama bân jumhurus sahabah wa tabi'in wal fuqaha. Sebagian besar dari sahabat, sebagian besar dari tabi'in wal fuqaha bân ahli-ahli fikih, ila annahu la yahrumu minar radha' illa ma kana fis sighar. Tak bisa terjadi ketetapan hukum mahram sebab rodho' kecuali è dâlem masa kènè'. Ta' bisa èkoca' rodho', ta' bisa dhâddhi hokom rodho' kecuali èsosoen è bâkto kènè'. Nèka jumhurus sahabah, jumhurut tabi'in, jumhurul fuqaha. Cuman saja khilafah è dâlem tahdidis sighar. Mon kènè' harus tetep kènè', ta' bisa mon rajâ. Nèka jumhurus sahabah. Jumhurus sahabah anèka harus ketetepan napa nyamana hokom syarat sah daripada harus kènè' sighar. Coma khilafah è dâlem tahdidis sighar. Sabârâmpa omorra kana' kènè' rèya? Apa sataon? Apa sataon satengnga? Apa 2 taon? Anèka sè terjadi è dâlem khilaf, ikhtalafu fi tahdidis sighar. Fal jumhur, maka jumhurul ulama, jumhurus sahabah, jumhurut tabi'in adhâbu, "Mahma kana fil haulain fa inna radha'ahu yuharrimu." Sèrana orèng sè ngarodho' sekitar 2 taon, ta' lebbi dâri 2 taon, maka rodho' dhâddhi. Hah? Harus korang dâri sanapa? 2 taon. Anèka jumhurul ulama. Wala yuharrimu. Jengking jâ la. Ngentup dâggi' dhâddhina, ya, nyengnga' dhâddhina. Dhâddhi harus syarat napa? Sighar. Coma khilafah è dâlem tahdidis sighar, sabârâmpa, napa nyamana, pelanggaran-pelanggaran daripada kènè'. Maka jumhur ulama, mahma kana fil haulain, semenjak kana' kènè' ghellâ' omor, ha? 2 taon. Fa inna radha'ah yuharrimu. Maka radha' nèka bisa dhâddhi mahram mon ta' lebbi dâri 2 taon. Wala yuharrimu ma kana ba'dahuma. Adapun sè lebbi dâri 2 taon, maka nèka ta' bisa dhâddhi mahram. Apa dalilla? È dâlem Al-Qur'an, qauluhu ta'ala, "Haulaini kamilaini liman arada ayyutimmar radha'ah." Maka harus bâdâ haulain kamilain, 2 tahun yang sempurna. Lebbi dâri 2 tahun, ta' bisa dhâddhi rodho'. Nah, ta' bisa dhâddhi tarètan rodho'. Anèka napa nyamana, dhâbuna jumhurul ulama. Adapun hadits, sebagaimana bâri' pon èterrangaghi, hadits, "Innamar radha'ah minal maja'ah." Karena sifat rodho' nèka bisa terjadi kalabân apa? Maja'ah. Karena lapar. Dhâddhi sakèra mon ngerodho' nèka kennyang. Sakèra mon ngerodho' nèka kennyang. Mon nyusonè nèka bânnè hanya sekedar sessep otabâ du sessepan, tetapi paling minimal sanapa kalè? Lèma kalè sessepan. Sakèra'a yusybi'uhul laban, sakèra'a neng kana' kènè' ghellâ' bisa makennyang anèka nyamana rodha'ah. Anèka sè pendapat dari para kalangan para ulama. Nah, adapun kejadian nèka, Sahla binti Suhail nèka, bâdâ sè adhâbu, sebagian para ulama, "Ajabu an haditsi Salim bi annahu khassun bi qissati Sahlah, fala yata'adda hukmuhu ila ghairiha." Karena hadits nèka sahih, sebagian ulama adhâbu tetep sepakat, arèya hadits sahih. Coma ta' bisa berèntè' dâ' laèn. Anèka khusus sè nyamana Sahla binti Suhail dâri Sayyidatina Aisyah, ta' bisa berèntè' ka laèn. Nèka khusus kejadian nèka untuk Sahla binti Suhail. "Fala yata'adda hukmuhu ila ghairiha." Maka hokom nèka ta' bisa diambil istidlal otabâ dalil sebagai menghukumi orèng binè' laèn otabâ orèng lakè' laèn sè terjadi nga' nèka. Anèka khususiyah, khusus kalabân carètana Sahla binti Suhail. Nah, dhâddhi nèka ta' kennèng, bâdâ sè adhâbu bahwa nèka jhughân mansukh hadits nèka. Au annahu mansukhun. Bâdâ sè adhâbu, "La'allahu rukhsatun li Salim." Anèka adalah satu kemurahan untuk Salim ghellâ', sè budak sè èkala' bhâreng Sahla binti Suhail. Nah, nèka sepakadhâ para ulama fis sighar. Harus kènè', sepakat emponan. Adapun masalah tahdid sighar, anèka sè bâdâ khilaf. Bâdâ sè adhâbu kennèng lebbi dâri taon, karena hadits nèka mutlak, ta' muqayyad kalabân bâkto. "Wa ummahatukumul lati arda'nakum wa akhawatukum fir radha'ah, fa innahu mutlaqun ghairu muqayyad biwaqtin." Anèka adâ' takyid, adâ' pelanggaran kalabân bâkto. Harus sabâriyâ taon, harus sabâriyâ bulân sobung. Tetapi jumhur sahabah, jumhur tabi'in wal fuqaha ta' bisa kecuali omor èngghi panèka 2 taon, karena jhughân bâdâ ayat, "Mahma kana fil haulaini," napa nyamana? Qauluhu ta'ala di dalam Al-Qur'an, "Haulaini kamilaini liman arada ayyutimmar radha'ah," nèka sèngghâ jumhurul ulama mondhut dâri keterangan ayat nèka ta' bisa kecuali ta' lebbi dâri napa? 2 taon. Nah, harus 2 taon. Dhâddhi mon lebbi dâri 2 taon, ghi' noro' sè jumhur bhâi untuk ngastètèna. Dhâddhi mon bilâ pon la baligh, ampon berakal, mala' mèsa ana', nyapè ana' lebbi dâri 2 taon nèka ta' bhâghus. Nyapè ana' nèka lebbi dâri 2 taon nèka ta' bhâghus. Palèng akhèr 2 taon. Mon bulânan, nèser. Sataon satengnga, molaè ponan. Mon sataon ghi' korang, karena napa nyamana, air ASI ibu nèka luar biasa untuk kesehatan, maka mon korang dâri 2 taon, sataon masalan, ghi' korang. Maka 2 taon nèka amponan pelanggaran sè haulain kamilain nèka pelanggaran di Al-Qur'an, nèka sangat bagus untuk kesehatan bayi. Nah, mon lebbi dâri nèka ta' bhâghus. Biyasana kana' kènè' mon èsapè kattowan nèka biyasana napa nyamana, kadhung biyasa nyoso sampè' rajâ. Kadhung biyasa. Sabâb tao ka soso la. Ngatèla' ro. Tao jhâ'. Huh, soso bâdâ iyâ, empo. Sabâb ngana' kulâ sè nomer 4 nèka kaabidhân anu. Kaabidhân èsapè. 2 taon apa 2 taon lebbi nèka Muhammad nè. Yâ, sampè' mangkèn nèka mon omong-omong soso tok jâ. Bingung kèya kaulâ. Masya Allah. Dhâddhi luar biasa Al-Qur'an nèka. Mon tèdungnga menthil, menthil kasosona. Ghâ-ngaghâ kasoson dhibi' maksudda. Masè pon ètegghu'i, nangès tegghu'i. Kadhung la biyasa jâ la. Ta' bhâghus mon èsapè. Mon omor bulanan, ta' saè. Korang kasih sayangnga. Korang kecuali bâdâ napa ta' keluar air susu, ta' keluar, ta' bisa keluar ASI. Nah, saompama mangkèn terjadi, saompama kan mangkèn semakin canggih, obat semakin canggih. Orèng lakè' bisa ngandung mangkèn. Lèbât cara èsuntik. Luar biasa. Saompama bâdâ orèng lakè' keluar sosona, bisa makeluar aèng. Saompama, manabi keterangan neng, napa Bujairimi nèka, ta' bisa èkoca' rodho' mon bâdâ orèng lakè' makeluar napa nyamana aèng susu, air susu, air ASI. Ta' bisa, mon dâri orèng lakè'. Walaupun orèng lakè' ghellâ' bisa mengeluarkan aèng susu. Adapun apa harus parabân? Ta' harus parabân. Apakah kodhu dâri randhâ? Ta' harus dâri randhâ. Ta' harus dâri randhâ. Wa kadzalika ittafaqu law anna ar-rajula law dara lahu labanun fa arda'a minhu tiflan lam yathbut bihi tahrimun. Sapanèka jhughân sepakat para ulama, annar rajula, saongghuna orèng lakè', law darra, mon dherres, keluar terus-menerus, lahu, è ka'dinto orèng lakè' ghellâ' napa? Labanun, air susu. Fa arda'a minhu tiflan, maka dâri air susu ghellâ' èparodho' kana' kènè', lam yathbut bihi tahrim, maka ta' bisa dhâddhi mahram. Mon dâri orèng lakè', saompama èsuntik, kan mangkèn bâdâ suntik silikon. Suntik silikon, ro banci ro suntik rowa. Èngghi, Maji. Ampo ma' ta' tao, Maji Busro. Suntik silikon, rajâ. Suntik silikon nèka rajâ. Suntik silikon. Sampè' saompama makeluar air susu, air ASI. Sampè' bisa nyosoèn saompama terjadi, saompama terjadi, tako' terjadi 2040, wagu. Mon orèng lakè' nglaèrraghi bâdâ, lèbât operasi monan, sesar. Dhâddhi ngandung, marè sanèka operasi keluar ana'. Ya tetep ta' bisa ngèrèng pajhât la napa, nyalaèn dâri kodrat seorang manusia mon rèng lakè' èngghi mengandung, orèng binè' ya sè ngandung. Marè sanèka èsuntik silikon keluar air susu ASI, anèka ta' bisa dhâddhi rodho'. Harus dâri orèng binè'. Baik rèng binè' nèka parabân, otabâ orèng binè' nèka randhâ. Sawa'un kanat bikron am tsayyiban, mauthu'atan aw ghair mauthu'ah. Baik orèng ghellâ' èlang parabânna sabâb èjima', otabâ kalabân sabâb sakè', otabâ labu. Orèng labu, orèng binè' nèka jhughân bisa èlang kaparabânanna. Marghâna sasepèdaan montor mbak-mbak on-laon. Hah? Tako' jhendhârân èlang parabânna kakè. Bâdâ sè mauthu'ah, bâdâ sè ghairu mauthu'ah, bâdâ sè èwate', bâdâ sè ta' èwate', pajhât èlangnga parabân nèka. Nèka pendapatta neng kitab Al-Bujairimi. Dhâddhi, mon dâri orèng lakè' ta' bisa. Orèng lakè' ta' bisa. Masalah nèk mabinè'. Nyo, nèk mabinè' dâ, nyo. Nèk mabinè' ta' bisa. Ghi mangkèn rèpot, pajhât. Jhâ' rèng-orèng lakè' jiyâ, mon teppa' sè cè' raddhinna, ghi bingung sè ngrasa'aghina. Dâ' ahli remma, iyâ la, raghâ jâ ghâllu. Ada. Salak pondo, berarti ya lakè'. Nyèngo, oh, bakpao, ya berarti binè'. Ènte kènè mon dâri dhahir pon rèpot mangkèn. Nèka, dimma rè nyamana? Asem Kandheng nèka pusat bilân. Ghi asurbanan dâri rèya, molaè dâri pangajiân. Èbukka' kaca. Abah. Èpatabâr, monggo bhâi ko, adi. Moso abah èpatabâri kana' jân ko. Monggo bhâi, ècoba ko. La ilaha illallah. Nah, nèka sè ma yata'allaqu bir radha'. Nah, mungkin bâdâ terrosna hadis tentang radha' nèka, insyaallah terrangaghi budi. Nah, jadi khilafah dalam tahdidis sighar. Sabârâmpa omorra, nèka sè dhâddhi perbedaan ulama. Bâdâ sè adhâbu hadits nèka khusus kaangghuy Salim. Sè kadhâddhiyân nèka Sahla binti Suhail. La yata'adda ila ghairiha. Ta' bisa terjadi dâ' laènna, karena sè dhâddhi khilaf nèka coma è dâlem masalah omor. Adapun lebbi dâri 2 taon, tapè sebagian ulama sè mondhut dâri hadits nèka jhughân bânnya'. Mondhut dâri keterangan Sayyidatina Aisyah nèka jhughân bânnya', walaupun balighan aqilan tetep dhâddhi radha'. Untuk ikhtiyatta noro' sè jumhur bhâi. Jumhurus sahabah, jumhurut tabi'in, jumhurul fuqaha, maka ta' ollè lebbi dâri 2 taon. Naam, wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك وغفل عن ذكرك وذكره. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك. ذكره الغافلون. ربنا اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما. نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل وأقر بالرضا واقض عنا ربنا كل الديون. رسل المنون واغفر واستر وأنت، وصلاة الله تغشى المصطفى. كتاب فيه للناس شفاء، وعلى الأهل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب مصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولينا ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. فحسبنا الله ونعم الوكيل. صلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله الفاتحة إلى حضرة حبيبنا شفيعنا رسولنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين، كافة الأولياء الشهداء الصالحين، أينما كانوا وحلت أرواحهم من مشارق الأرض لمغاربها بر وبحرها، خصوصا مهاجر الله أحمد بن عيسى، وسيدنا علي بن علي خالع قاسم والفقيه المقدم جميع ساداتنا آل باعلوي فخر الوجود الشيخ أبو بكر بن سالم وكعب عقيل بن سالم قطب الرباني، وخصوصا سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني وأستاذنا الشاذلي والإمام النووي والإمام الشافعي وزن الملبري والمؤلف هذا الكتاب الإمام ابن حجر العسقلاني وأصول إمام قطب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس والشيخ علي بن عبد الله باراس. ثم إلى روح قطب الباهر الحبيب عبد الله بن حسين بن طاهر وأخيه طاهر، ثم إلى روح قطب شرف البلاد والعباد الحبيب عبد الله بن الحداد والحبيب أحمد بن زين الحبشي، قطب المال الحبيب علي الحبشي وأصولهم وفروعهم، ثم إلى روح الحبيب عبد القادر بن أحمد جدة والحبيب قرقرسي والحبيب صالح بن حميد تنقو والحبيب هادي بن شبكر بن سالم، ثم إلى الحبيب عبد الله بن عمر الشاطري والحبيب حسن والحبيب سالم الشاطري وأصولهم وفروعهم والحبيب عبد الله بن عبد القادر بن حبيب الفقيه والحبيب جعفر بن شيخنا السيقاوي والحبيب علوي والحبيب عبد القادر بن حسين السيقاوي وأصولهم وفروعهم. ثم إلى روح كي حاجي جاسم نور سالم وزوجته، كي حاجي هاشم رافي وزوجته، الجد باه مهاجر وزوجته، الجد برهان وزوجته، الجد عبد الله وزوجته. ثم إلى روح الوالد أحمد خليل عبد الله وإخوانه. ثم إلى روح أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين. أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويسكنهم الجنة ويختم لنا بالحسنى في خير وفي وعافية، وأن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله يفتح علينا فتوح العارفين ويفقهنا في الدين ويعلمنا علم التأويل، وأن الله سبحانه وتعالى يجعل لنا وأولادنا وتلاميذنا وتلامذتنا من أهل العلم ومن أهل الخير ومن أهل الاستقامة، ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر والضير وأهل الندامة، وأن الله سبحانه وتعالى يرزقنا وإياكم محبة الصالحين وتكتبنا في ديوانهم، وأن الله سبحانه وتعالى يرزقنا وإياكم رزقا حلالا طيبا حسيا ونعميا ومعنويا ظاهرا وباطنا، وعلى ما نوى سلفنا الصالح مثل جلسة نوينا، وعلى ما طلبوا طلبنا، وعلى ما قصدوا قصدنا، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. فاتحة.